Qo'tos, güzel. Marat Timurovich, siz meni aşanmaysiz ekan, mening sizda ishlamavim yaxshiroq bo'lasa. Güzel. Nesi ulay ayta alağır. Men sizga aşana turganim, aşanam, hem aşana saqmın. Men bit sizga hatta aqsalar, qiymatli ayberler yatqan seyfimdin ostisin berib qo'ydim. İyi, lekin bilasizki seyfga bormay. Men tekshirdim. Ha, selam. Nima bo'ldi? Bo'ldi, Shamilov Boldorovich. Mening mashinam hozir deviatka. Qutlayim. O'zimni shesтерканы qo'yda aytdim. Shuni aytamda bitinda Shamilov Boldorovich. Aylandi mening shesтерка. Elek shesтерка edi. Hozir deviatka. Ayhol, Nima? bar magazinga ikmakka sig'ib keladi. Borg'im kelmay. Uyda bir tirimda ikmak yo'qtayindi, bar. Yaray, TikTok so'rama huday. Ningday aytdingiz? Oy. Qolgan oqsahın o'zingga qoldirirhan. Urra! Salima, Nima? sening otaying haqlay olga chiqdimi? Yo'q. U hali 10 yil kutirga kerak. Kim bo'lib ishlaydi? Uning ishi bek qiziq. U landschaftный dizayner. Şöp. Nimani anlataylı landschaftный dizayner? Buldozerda ishlaydi. Qabul etib bo'lmaha? O'zingda. Marat Timurovich, sizning xotiningiz. Tutashdir. Hüyüklüm. Qadrlim, mening butunlay vaqtim yo'q. Ishim ko'p. Quyoshim, mening tekikligina yomiliq. Yaxshi ham nosor. Yaray, edi yaxshi. Mashinaning xavflilik mindari bek yaxshi ishlaydi. Nima? Qadrlim. Nima? Biz Zubayrovlarga tuval 1 soatdan sig'irg'ati yeyishmiz. Lekin men seslerimde ayligina yo'qim. Ular kiyib ulgurmayasakdir. Hong uning uchun bizning uyda fen bor. Hungasikda o'tik. Eng hungasikda qo'ysa. Kreditka yanı başına algım gelir. Aferin. Anik deydi. Lada Granta. Aqsan yelga osir deb qo'rqmayapman. Niye? Ularga sayr bo'lib to'yilmayman. Lada Grantni sig'aru bilan Texasmotorda bitirdilar. Allah.
Менің оның турасында ойланғаным жоқ. Ойла, Дұқпай. Ойла. Тыныс йоқы кызым. Тыныш қойсай. Һин хәзер Микки Маус турасында төштә күрә башлаганыңдыр инде. Юқасай, әлі реклама. Ата. МХК-ны нисек бирермен икән мин? МХК? Бездә ундай фән булманы ул. Ә нимә ул? Мировая художественная культура. О, Һәм гадәттәгесе миңа Пушкин турасында һорау эләгәсәк. Пушкин турасында белмәскә оят. Яратмайм мин поэзияны. Бuna нимәгә өйрәтә безне Пушкин? Әйткәндәй, шундай һорау бар. Яз. Александр Сергеевич Пушкин Рәсәйдә талантлы кешегә башта мәргән атырга кәрәк дип бар тормышы менән өйрәтә. Рәхмәт. Белмәгәйнем. Тора кәрәк булһа. Кадерлем, Нима? күз алдына килтерәһеңме? Мин әле генә кызыл янганда 3 тапкыр үтеп киттем. Һәм миңа бер тапкыр да штраф алмадылар. Син нима? Акылдан яздың мәллә? Ул хәзер бит светофорда кызыл янганда үтеп киткән өчен штраф. 10,000 һум. Беләм. Һәм шул әрәм ителмәгән аксаларга мин күлдәк катып алдым. Марат Тимурович, мөмкинме? Өтегет Нұрғали. Отырығыт. Мен де тұрмайым. Марат Тимурович, һез миңа эш хакын мотлак рәвештә күтәрергә тиешегез. Ниндәй сәбәп буенча мин буны эшләргә тиеш? Минем белән дә 4 компания кызыксына. Әйеме? Ниндәйләр инде? Телефон, газ, электр компаниялары һәм ЖКХ. Кадерлем, Нимә? әгәр дә мин лотереяга акса атсам, һин нимә эшләрсең? Мин ниһаять һин юнһездән аерылыр инем. Һәм закон буенча ярты атышты үзем менән алып китер инем. Бик шәп улайга. Бүген мин лотереяга 1000 һум акса аттым. Мә, үзеңә тиешле 500 һум аксаңды ал да, әйберләреңде йый да. Хапар. Нисек мен эшләргә яратмайм, а? Шамил Булгыч,
Хезмәт маймылды кешиткәнен һез беләһегезме? Күрүемсә, мына интернет барыһын да кире үз урынына ултырта. Марат Тимурович, Ау, безнең фирманың бер хезмәткәре һезнең менән эш хакына өстәмә һәм һаман да түләнмәгән премиялар турында һөйләшергә теләй. мине урында юк дип әйтегез. Командировка китте дип әйтегез. Марат Тимурович, был мөмкин түгел. Ул кеше һезнең эш урынында икәнегезне белә. Кем инде ул? Ул мин, Марат Тимурович. Вы слушаете радио «Спутник ФМ». Кызык. Нимә? Кайдан беләләр улар? Кем? Нимә белә? Кайдан улар без Спутник ФМ-ды тыңлаганды беләләр? Сәлам, Динар. Улыңдың туым белән котлайым. Рәхмәт. Арада инде 23 февральгә тап килгән ай. Ул мотлак минем кебек маршрутта хезмәт итәсәң. Исеме кем дип кыштыгын? Самир. О, әниме аңлатау. Алла менән әңгәмә тотусын аңлата. Шәвисем. Хәзер һинең мирасыңды калдырырлык. Кешең бар. Минең эш хакы менән мирасымды калдырырлык кеше булуы мөмкин түгел. Минең бары тик балаларым булуы гына мөмкин. Ул да насар түгел. Капшулай. Һин нимә, Алмаз? Сәлимә, миңа нимәлдер булды. Һин сирләп киттеңме әллә? Юк. Күз алдыңа килтерәмме? Минең еракка касып, тәрәнгә яшенеп, шым гына ултыргам килә. Бәлки бу мөхәббәттер. Күрәһең, һин экзамен бирә алмаганһың. Оҙаҡламай армияға яҙғы призыв. Шамил, Нимә?
Миңа үҙем менән Египетка нимә алырға икән? Нинде мәгән әле? Ул минең бөтөнләй бер нәмәм дә киергә юк. Сенің ана шул бүтінләй кейірге бір нәмәнде юк деген нәмәңді хәзер халырға урын юк. Сиңә әйткән, мин егер... Біз өткен жылды Шотландияға бардық. Ауыл қайда тағы? Ауыл Великобританияның төн яғында. Біз Лохнес ғифретін көрреге тип, махсус Лохнес күліне бардық. Шудан, нисек? Көрдегіз мұн ғифретті? Оны ғәдеттәгісі 5-ші виски стаканынан хуң гына сыға тинеләр, ондағы яшәүселәр. Оны шулай әй. Миңа 23-ші февральға нимә бүләк иттеләр динар? Ғәдәттәгесе Коронавирус пена һәм открытка. Әйгә нимә? Миңа да коронавирус пена һәм юыныр өсөн гель. Әйтерең башка бер нимә дә бүләк итәргә юк. Ә тагы нимә бүләк итәһең инде? Барлығысын ердер үшін 24 февральдың да ял болуы ең зор бүләк болар ине. Тап шулай, Шамил Павлович. Шулай. Һин ниңә кәйефһеҙ? Мине әрмәгә алып китерҙәр ул. Миңә ҡалһа, мин үҙемдең буласаҡ иремдең әрмәлә хеҙмәт итеүен һәм ысын ир булыуын теләр инем. Ә бәлки миндә берәй сир табырҙар. Ә ниңә юҡ? Бөтөнләй һау кешеләр булмай бит. Ундай кешеләр бар. Ул призывниктар. Инергә мөмкинме? Үтегеҙ. Мин тыңлайым. Эш шунда, доктор. Миңә военкомат өсөн Рентгенда төшөрөлгән һүрәт кәрәк ине. проблема юк. Аңлайһығыҙмы? Миңә ғәҙәти булмаған һүрәт булһын ине. Военкомат өсөн. Аңлайһығыҙмы? Яҡшы. Һайлағыҙ. Яурынға маймыл ултыртып мөмкин. Йәйә, артҡы планда диңгеҙ, пальмалар, пирамидалар. Мин китәйем, ахыры. Әлбиттә. Рәхмәт. Ишеттеңме яңалык? Ниндәй? Кисә Рәсәй туристары тағыла ресторанды емереп, төнө буена Африка буйлап дөйәләрдә сапҡандар. Көн һайын бер үк хәл. Ә бөгөн ҡунаҡхананың администраторы Рәсәй халҡы һуңынан шул тикле ял итер өсөн
Ул кайда шул тикле ары икән дип һорай минен. Уларга быны аңларлык түгел. Әйе. Үз алдына килтерәгенне. Ватанды һакласлар көннән кисемдә 1000 һумлык акса таптым. Шәбә. Мин дә башта шулай дип уйлап, икенче кисемдән банкоматтан 20,000 һум акча сисеүнең чиген тапкансы, шатландым. Уа, бөтен белән дә улай булгылай. Шулай. Кадерлем, кәңәш ит әле. Миңа тагы Египетка нимә алырга? Кызыл диңгез пляжына сыккас та, бөтә халык миңа карап шаккатынсын. Саңгылар ал. Ахмак. Кайда ул фото, Артадан кара. Менә каратайым кем ул? Кайда? Менә. Уның нимәһе бар инде? Дисәк нәмә хәбәр бар, ниндәй мужик киңә карап тора. Менә. Ул бит манекен. Мин һинән исемен һорамаем. Кем ул тием? Кем ул тием? Кем ул тием? Яра инде, борсылма кадерле. Менә аңа $10. Үзең теләгән туфлиды. Хатып ал. Тик уның күпме торганын белмәйм бит. Уны карау хәзер һин беләһең. Уф! Карагыз әле егетләр, миндә нимә бар? Нимә ул? Постымнан хат. Ул минең авиациялар хезмәт итә. Истребитель. Шәп, нимә язган? Кадерле агай, бүген мин бик шәп төш күрдем. Безнең авылдагы йорт матур, искиткес тылсымлы алма баксаһы. Мин безнең баласактагы алма баксаһында уйнап, һәм алмагастан кып-кызыл бешкән алмалар кыйылып төшкәнен хәтерләйм. Безнең алмалар шундай тәмлеләр ине. Дәрелләр, татлылар, хутлылар. Уяндым, авылда безнең алма тәме. Мин шул тиклем уларны хагындым. Агай, миңа зинһар өчен безнең алмаларны ебәр әле. Башка бер нәмә дә кирәкмәй. Берәр кумта ал да, алма менән тултырып миңа ебәр әле. Мөмкин булһа, өстенә колбаса һал. Әгәр дә колбаса һыймаһа, ташла һин ул шайтан алгыр алмаларда. Иң мөһиме, колбаса һыйм. Иң изгетлектәр белән ыстым рәхис. Шамил, Нимә? һин мине яратамы? Машина белән берәй нәмә булдым әллә тагы? Соланма инде. Машина сак кына ватылды. Нисек инде ватылды? Урталай. Шамил, кәрәкмәй. Шамил, кәрәкмәй. Нә? Шамил, кәрәкмәй. Шамил, кәрәкмәй.